Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, hnub no tuaj mus tawm nplej na, thiab tuaj mus hlais nplej. Kuv coj peb mus saib tus aib ntawm no tawm nplej. No yog nyob rau Moos Kham na, lub sij hawm no tab tom hlais hlais nplej los yog tawm nplej tej na. Tawm nplej. Tshav kub thiab sab tshaj plaws li na. Cov tod yog cov hlais tas nag hmo tej na, tsis tau pawv. Tseem tshuav cov nplaum tsis tau hlais li na, cov nplej peb lub liaj no na. Ib co ces tseem khi tas zog ho, ib co tseem kwv na. Kuv coj peb mus saib tus tij laug no kwv nplej thiab na. Lawv cov nyob rau toj siab mas yog xuas khib los yog xuas kwv na yom, ho peb no yog xuas cov hmuv xyoob no chob li no na, chob li no es mam li kwv thiaj li ntau no na. Tseem nkos thiab mas. Tus tij laug no haus cawv thiab, haus cawv tuaj mus kwv nplej. Nkos tiag tiag na. Peb lub liaj no yog tsis tso dej heev ces tsis tshua qhuav kiag na. Kwv deb tiag tiag na. Kawm li no xwb los sab kawg nkaus li na cov phooj ywg. Ua liaj ua teb ces yeej khwv khwv li no xwb na. Tseem nkos tas zog na, kuv coj peb mus saib rau cov yawm yij ob tug muam tuaj nrog peb khi nplej los yog hlais nplej thiab. Kuv coj peb mus saib lawv khi nplej. Nkos tiag tiag lawm. Zoo li tseem yog cog liaj thiab na, tab sis twb ho hlais, hlais los yog twb ho khi khi nplej lawm. Nkos tiag tiag li. Ntawm no na yog kuv cov tij laug thiab tus yawm yij na. Nkos tiag tiag li, cuag li thaum cog liaj xwb. Peb tuaj cog liaj xwb lauj. Tuaj cog liaj, tuaj khi nplej tuaj cog liaj xwb na. Khi no na, nkos nkos ces tau muab nqa rau nram ncig liaj nrad thiab yom. Tau muab khi li no ces mam li xuas cov hmuv xyoob tuaj kwv na. Khi nplej no na. Tau muab khi li no ces mam li tuaj kwv na, ib co khi co kwv na. Nplej tseem tshuav ntau na, tsis tau hlais kiag li na, cov nplej nplaum ces tseem tshuav ntau na. Cov liab ploog no ces yog peb cov thiab, tsis tau hlais li na. Cov nplej txua no nws yog cov nplej cauj dua ces nws siav ceev dua, ces thiaj li tau hlais cov nplej txua ntej. Cov nplej nplaum tsis tau siav, siav lawm tab sis tsis tau hlais. Tau tuaj mus khi li no ces mam li tuaj kwv. No nrad yog nplog cov, tshuav ntau tiag tiag li na. Lawv yeej tsis tau hlais kiag li na, yog tias nplej txua no ces lawv twb hlais lawm thiab. Yog tias nplej nplaum li no ces tsis tau hlais kiag li thiab. Tseem tshuav ntau heev tej teb chaws no. Sab ntawm peb liaj no tsis tau hlais kiag li na, tsuas yog peb hlais ua ntej xub thawj xwb na. Hlais tag tsis tau khi li, tseem khi los mus xwb. No yog teb chaws Moos Kham na, dav kawg nkaus thiab zoo nkauj kawg nkaus na. muab pawv lub pawv rau, kwv nplej mus pawv rau puag pem hawv kawg nkaus puag pem. Hawv kawg nkaus pem thiab yog hawv ze tsheb thiab tuaj tau. Cov tsawb no yog peb cov thiab na. Cog tsawb cog kab tsib tej thiaj tau noj. Cov tom no ces khi tag twb tsis tau tuaj kwv na. Cov ntsuab tom no yog nplog cov uas xyoo no tsis tshua los nag ces tsis laiv dej na. Teb chaws no dav heev thiab cog liaj no ces zoo tiag tiag na. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Hnyav heev na, hnyav tsis laib na. Hnub no pawv laiv li no xwb na. Pawv laiv no thiab tshuav ib co nram no thiab, tsis tau pawv tas na. Tsis tshua pawv tas.